Як заўжды, мы выпраўляемся на пошукі захаваных культурных скарбаў. Усе, хто прагнуць павандраваць па самых аддаленых кутках краіны, могуць скласці нам кампанію. Сёння кіруемся на Гомельшчыну. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае. То бярозка, то хваінка, куст вярбіны пры вадзе. А ў село такое, што няма такіх нідзе. Праз пэўны час мы дабраліся да канчатковай кропкі пракладзенага маршруту: вёска Вялікія Аўцюкі Калінкавіцкага раёна. Мая місія — даведацца і распавесці вам пэўныя факты з яе гістарычнага мінулага. І разам з вамі мы паназіраем за фрагментамі тутэйшага вясельнага абраду. Продаем державе мясо, вот такие Автюки. Продаем державе мясо, вот такие Автюки. А жанчыны ткуць умела посцілкі і ручнікі. Вышыванне зяюць хаты, вось такія Аўцюкі. Вышыванне зяюць хаты, вось такія Аўцюкі. Мы гасцям заўсёды рады, пачастунка нам не жаль. Усяго мы вдоволь маем, запрашаем госці к нам. Усяго мы вдоволь маем, запрашаем госці к нам. Мы зноўку сустракаемся, але ўжо праз пэўны час і ў сталічнай студыі. Тут традыцыйна будзем узгадваць акалічнасці нашай вандроўкі па Калінкавіцкім раёне і, натуральна, сачыць за працэсам трансфармацыі аднае з народных песень. А вось непасрэдна працаваць над ёй будуць наш аранжыроўшчык Арцём Кандратюк і цудоўныя дзяўчаты з гурта Байсіці. Пачынаем з візітоўкі. Байсіці — дзявочы гурт, створаны прадзюсарам Уладзімірам Бранкоўскім у 2007 годзе. Сёння ў склад калектыву ўваходзяць тры салісткі: Вольга Грыбоўская, Вікторыя Лазіцкая, Вольга Кучынская. Кожная мае прафесійную музычную адукацыю. За сваю кар'еру гурт неаднаразова станавіўся лаўрэатам міжнародных конкурсаў і фестываляў. Зазвенели, зазвенели звоники, прилетели, прилетели коники, едут казаки на гостиный двор, а на дворе девоньки, а на дворе девоньки, а на дворе девоньки, як на подбор. Замкни, замкни мяне, мамка, у каморы, чтоб не взяли тыя госцікі ухо с собою. Ці ж я тебе, моя донька, годовала, чтоб я тебе у каморы, ой, замыкала. Ці ж я в тебе, моя мамка, не горою, что ты даешь мне замуж, ой, молодою. Молодою, да купи мне зеленьку, ой, луговую. Луговую, луговая зеленька, ой, будет куковать. Будет куковать, будет меня молодою, ой, рано побуждать. Бо чужая мамка не. У пісьмовых крыніцах вёска, якая на тыя часы называлася Аўцючы, значылася пад 1552 годам у вопісе Мазырскага замка. Кожная сям'я мусіла аддаць замку 30 кілаграмаў мёду і рубель грашыма. Апроч таго, хадзілі яны на розныя гаспадарчыя работы, у першую чаргу будаваць і рамантаваць Мазырскі замак. Гэткім чынам Аўцюкі на тыя часы былі ў дзяржаўнай уласнасці, але сяляне адбывалі павіннасць на карысць замка. Уладарыў там нехта Герасім Калантай, які ў сваю чаргу выкупіў маёнтак у папярэдніх гаспадароў Заройскіх. Указам цара 1839 года была ліквідавана арэнда дзяржаўных памесцяў, а праз пэўны час пачаўся перавод сялян з паншчыны на грашовы аброк. Як прыходзяць баяра ўжо ідуць маладога на вяселлі, маладога госці ідуць к маладой, сразу обносяць каравай за стол. Чый каравай вышэй, чый каравай вышэй. Это обнесли, потом, как бы завести этих людей, усіх молодого бояр, у хату, надо свечки знести, каб детям дать дорогу, каб яны уже ішли у хату и садились за столы гости. А свечки это А свечки это очаг семье от родителей. Семьи от родителей, свечки. Приступи, свака, да мяне, і у цябе свеча, і ў мяне, і ў цябе свеча, і ў мяне, і ў цябе дзіця, і ў мяне. Дай з мёдам свечы да купы, дай з мёдам дзяцей да пары. Мір з мірам міраваліся, сваха з свахай целавалася. На сянечным парозе, да на лютым марозе. Прыступі, сваха, да мяне, і ў цябе свяча, і ў мяне, і ў цябе свяча, і ў мяне, і ў цябе дзіця, і ў мяне. Дай з мёдам свечы да купы, дай з мёдам дзяцей да пары. Мір з мірам міраваліся, сваха з свахай целаваліся, на сянечным парозе, да на лютым марозе. Вяртаемся з Вялікіх Аўцюкоў, дзе меліся свае адметнасці вясельнага абраду. Тут абавязкова было два караваі: ад жаніха і ад нявесты. Найперш госці ці, як тут кажуць, баяры прыходзілі ў хату да маладой, мералі, каторы каравай вышэйшы. А перад гэтым сваты зносілі свечкі, каб дзецям даць дарогу ў новае супольнае жыццё. Цяпер ёсць хвілінка, каб падназіраць за работай у студыі гурта Байсіці. Все, давай. Поехали. Давай, милый, посядем на порозе. Давай, милый, посядем на порозе. Расскажи, что ты чуў у дарозе. Давай, милый, посядем на порозе. Расскажи, что ты чуў у дарозе. Да, еще раз давай так же. Чаго салавейка смутны, невясёлы, дай павесіў галоўку зёрна не клюеш, зёрна не клюеш, сухе да клявала бы. Зёрна да волюшки нет. Да волюшки нет, ох, да запела бы я песню, да голосу нет. да его девка в саду гуляла. В саду гуляла, ой, да проколола ножку сделалась больна. Сначала были сваты. Потом, после сватов уже сваты, а на завтра я уже робили змовины. Давали на змовинах, давали подарки. Першасная назва Аўцюкоў была Аўцючы і па адной з версіяў паходзіла ад слова уцякаць, уцекачы. Бо, як сведчыць адно з паданняў, сюды ўцякалі выхадцы з межаў Масковіі, прыхільнікі старой веры, а дакладней, перасяленцы з Маларосіі, Украіны. Вядомы этнограф сербаў так апісваў тутэйшых жыхароў. Аўцюк перш за ўсё жыхар поўдня, брунет сярэдняга росту і прыгожага целаскладу. Гаворыць хутка, адвольна скарачаючы словы. Уже ж подружки, им жалко свою подругу отдавать замуж, да приходят не внезапно с тарелкою и с пустой бутылкою. Да и кажуть: "Вот мы свою подругу отдаем уже замуж. Так вот так, наша молодая великая, а бутылочка маленькая. Наливайте, как была нам полненькая. Это нам могорич за то, что вы забираете у нас нашу подругу". Ой, у лузі калина стояла. Ой, у лузі калина стояла, под калиной девчина гуляла. Ой, у лузі калина стояла, под калиной девчина гуляла. Ой, не буду я долго гулять. Ой, не буду я долго гулять, бо мне треба вечеру варить. Ой, не буду я долго гулять, бо мне треба вечеру варить. Ой, вечера кипить, закипає. Ой, вечера кипить, закипає, а мой милый порог переступає. Ой, вечера кипить, закипає, а мой милый порог переступає. Давай, милый, посядем на порозе. Давай, милый, посядем на порозе, расскажи, что ты чул у дорозе. Давай, милый, посядем на порозе, расскажи, что ты чул у дорозе. Ой, я чув же такую новину. Ой, я чув же такую новину, что ты маешь малую детину. Ой, я чув же такую новину, что ты маешь малую детину. Робім тайм-аут. На другі дзень у Вялікіх Аўцюках і наваколлі ладзіліся пярэзвы. Госці маладой ішлі ў хату да свякрухі. Гасцявалі там, дзялілі каравай маладога. А тыя самыя знесеныя свечкі мусілі захоўвацца ў нованароджанай сям'і. Працягнем слухаць песні Калінкавіцкага раёна адразу пасля таго, як паназіраем, ці ладзяцца справы ў гурта Байсіці і Арцёма Кандрацюка. Смотри, мы сейчас здесь прописали, у нас три низа, один верх. Вы что-то партию поменяли, она пела вниз. Ну, а послушай, давай послушаем, где что. Ну, по одному. Так, что с воздухом? Где брать будешь? Сейчас посмотрим еще, может быть, полностью возьму. Ну что тут, кроме покинули, перед Затина тут больше негде взять. Может, взять... Да, перед строчкой. Давай два дубля. Там сядзелі цыгане на лаўцы, там сядзелі цыгане на лаўцы, ды пакінулі дзяціну на траўцы. Сидели, пели пташки, и был слышен голосок. Два храбрые герои просились ночевать. Хозяйка возлюбезна, пусти ж нас ночевать. Мы ночь вчера ночуем, а завтра у поход. Хозяйка отвечает, Господ меня храни. Я в печи не полегла, гостей я не ждала. Хозяйка возлюбезна, не надо нам ничто. Мы ночь переночуем, а завтра у поход. Свадьба начиналась у невест. Приходять бояра, не пускають у двор, платите гроші. Заплатять, потом приходять, эти каравай зносять і свічки, і тоді йдуть. І пеють уже, як каравай делять, так пеють пісні, а потом уже як забирають уже молодую вести, так тоже пеють. Выграбай, мамка, жар, жар, выграбай, мамка, жар, жар, табе будзе дочки жаль. А потом пея уже молодая. Закидаю, мамка, дрова, добывай, мамка, здорова. Я працягваю знаёміць вас з гісторыяй Вялікіх Аўцюкоў. З прыходам савецкай улады тут, як і паўсюль, былі арганізаваныя калгасы. І называліся яны «Чырвоны змагар» і «Чырвоная зорка». Вакол Вялікіх Аўцюкоў маецца больш за 30 урочышчаў, якія дагэтуль захоўваюць свае красамоўныя назвы. Татарскі брод, Панава балота ці урочышча Лядное, ад якога зараз лес вельмі далёка, але некалі тут білі ляды. Гэта значыць, высякалі лес, выкарчоўвалі пні і выпальвалі надзелы пад проса. А яшчэ знакамітая вёска на ўвесь белы свет тым, што тут традыцыйна штогод праводзіцца фестываль народнага гумару «Аўцюкі». Потом на завтра идут уже перезвы. Это считаются молодые уже родители своей родней идут уже проведывать свою дочку. И сразу иди зять, звать тещу и тестя всю родню в гости. Надо побить 40 яєчок на сковороду, каб съел зять яєчню тещу. Бідний старається, старається, так не поїду, так уже їх іду і хлопцям своїм. Бо я, каже, як з'їм 40 яєчок, так я що, куди вже я попаду з тими яєчками? Подделують молодую, делают другую, уже дитя я на ночь родила, встречают молодые подделанные, молодые, молодая уже, в общем, зять и дочка. Еще и пузо приделают, еще одно дитя родила, другое наготове. Зробила. Вот. А уже як кончають каравай делить, у нас уже запорожці. Роблять постілку, зв'язують два мужики, так во, задом к заду. Тут по поясу зв'язують, накидають постілку одну и другую, кони. А наверх садится кто-нибудь. Кто посмелее. Была я на свадьбе на одной, тоже по запорожцам. Яшчэ крыху пра вяселле, як паўсюль па Беларусі ніколі не ладзіліся яны ў пост. Заўсёды толькі ў мясаед, час, калі можна было закаціць сапраўднае баляванне з багатымі пачастункамі. А гэта, каб вы ведалі, на каляды пасля Вялікадня і летам пасля Пятроўкі і Спасаўкі. Запамінайце, мы ж пакуль зазірнем у студыю, каб убачыць, на якім этапе зараз працэс пераўвасаблення народнай песні. Давай, милый, коней запрагати, давай, милый, коней запрагати, ты поедем цыган догоняти. Что еще осталось-то? Ой, у лузе, каліна пад калінай, дзяўчына, ой, у лузе, каліна старая. Отлично, хорошо. Молодец. Завершылася нашае гасцяванне ў Вялікіх Аўцюках, а тут у мінскай студыі набліжаецца да фіналу працэс нараджэння адноўленай народнай песні. Слухайце «Ой, у лузе каліна стаяла» ў выкананні гурта «Байсеці» і вяртайцеся праз тыдзень. Рушым на Магілёўшчыну, будзем дажынаць. Да сустрэчы! Давай, милый, посядем на порозе. Давай, милый, посядем на порозе. Расскажи, что ты чул у дорозе. Давай, милый, посядем на порозе.